A hmaisa bik ah Pathian hmin thangṭhat in um sinsin hram seh. Bible siarnak ka nei ta ding. Filipi bung 3 cang 18 le cang 19. Mi tampi cu an nundan ruangah Khrih thinglamtah ih ral ah an cang ti kha ka rak lo sim ṭheu vekin atu khalah mitthli thawn ka lo sim sal a si. Cu pawl cu hell ah an thleng ding, ziangahtile an Pathian cu an taksa duhnak lawng a si. An thil tuahmi hi zahpi tlak a si nain an hmaihngalnak ah a cang riangri. Hi lei khawvel thil pawl lawnglawng an ruat. Thlacamnak kan nei ding. Cungnung bik maw Bawipa, tui ka sim dingmi hi simfiang theinak hram aw, Jesuh Khrih min thla ka cam si, ka biak ka Pathian nu. Amen. Hitawk Filipi bung 3 ah hin minung ci hnih kan hmu. Minung ci hnih kan hmu, kan hmuhmi pawl cu Paul Khrih thinglamtahnak tan ih a dingtu, dik zet ih a dingtu, cuihsin lehlam ah Khrih thinglamtah dokalhtu pawl tiin minung ci hnih kan hmu a si. Cumi Khrih thinglamtah dokalhtu pawl cu hell ram tla ding pawl an si. Ziangahtile annih cu anmai pumpi hrang lawngah an ruat ih, cule khawn hi lei khawvel thil hlir an ruat. Cule khawn annih cu ningzahnak ding ah khan an hmai a hngal sawn, an puarthau, an hngal hngawng tawk poisak an nei lo a si. Hi vek pawl an si. Himi Filipi bung 3 ah Paul in Jesuh Khrih zaangfahnak ngaihdamnak hi kan zuamnak in a si lo ti thu kha fiangten a rel ih, cule khawn mi ṭhenkhat in serzim tannak an uar tuk ih, serzim tan an si ruangah an puarthau ciamco ih, Paul in khavek puarthau ding sisehla, kei hi puarthau ding tam sawn ka nei a si ti khan a quality tampi, a qualification kha tampi a rel. Asinain anih cu a hlan ih Farasi a rak sinak, dan thlun a rak sinak, serzim tan a sinak pawl kha manmual nei ah a neih nawn lo, ziangahtile Jesuh Khrih a tong zo, Jesuh Khrih kha manmual nei sawn a theih ruangah Jesuh Khrih kha, Jesuh Khrih duhdan a nung sawn thlang. Cumi cu Paul in nundan dik ih a relmi a si. Cule khawn anih in a hmairet sak a simi laksawng kha ngah tum, co ngah tum in a zuam ih a feh vivo. Cutin a nun rori in mi hnenah Pathian ih duhdan, cross, Khrih ih cross ih thu thawi mil in nundan ding kha a nun rori in a hmuh thu khal in a sim. Cutin a nung rero. Cumi lai ah midang pawl Khrih ih thihnak, Khrih cross dokalh in mai zuamnak, mai serzim tannak an puarthaupi, an hngalhnawnpi, himi hi a ṭul a si ti vekin an ra rel ciamco. Tikah Paul in cuvek ih ra ṭongtu pawl kha uico a ti. Cule khawn annih ih timi kha a dik lo, kanmah ih timi hi a dik a si, tiin a relmi a si. Kan hmuh theimi cu Paul ih ṭannak a dik zia cu tampi lakah an mizia le an thinlung put hrimhrim zoh sehla, Paul cun midang hrangah a ruat, Khrih hrang rori a nung, cule Khrih ton duh, Khrih thawi pawlkom awknak neih duh rori a nun a hmang. Cutin a um. Asinain thinglamtah, Khrih thinglamtahnak dokalh ih a nungtu pawl cu anmai pumpuarnak ding, anmai hlawknak ding, anmai hngalhnawnnak ding le leitlun thil lawnglawng an ruat a si, tiin Paul le cuvek mi dik lo pawl ih nun kha hitawkah fiangten kan hmu thei ci hnih. Cumi ah nitin kan nunnak ah kannih teh Paul ih zummi Pathian thu, Paul ih simmi Pathian thu, a nun ih a hmuhmi Pathian thu vek ih a nungtu zum, Jesuh Khrih zum in ngaidamnak amai hnen ih co in Jesuh Khrih cu kan hrangah thil dang hmuahhmuah a hlu sawn in kan ret ve maw? Paul vek thinlung kan pu maw? Khrih thinglamtahnak a dokalhtu uico pawl vekin kanmai hrang lawng, kanmai pumpuarnak lawng, kanmai hngalhnawnnak lawng, kanmai puarthaunak lawng ti vek kan ruat pang maw? Leitlun thil lawnglawng kan ruat pang maw? Hi kanmah in minung ci hnih ah kan check awk theimi a si. Himi ah nitin te check aw in Paul ih nundan hi cawng vivo kei uh. Pathian thluasuahnak pek sak hram seh. Amen.